Parte 2. Con el equipo puesto, comenzamos el descenso al abismo. Mientras bajamos, rapelamos sobre unas formaciones impresionantes. El rappel sigue con un volado. Y llegamos al fondo. Pero hay algo que nos incomoda. A pesar de encontrar esta simpática rana, el aire en el fondo se siente pesado y huele de una forma peculiar. Con el riesgo de hipoxia en mente, decidimos salir de inmediato. Subir por la cuerda siempre es más difícil que bajar. Pero no podemos permanecer aquí. Una vez arriba, y habiendo recuperado el aire, podemos respirar tranquilos. Al no llevar un detector multigas, tomamos precauciones extra. Síguenos para más. En próximos vídeos usaremos mejores luces y trataremos de mejorar la calidad. Dale a like si te gustó.